Tenente Jenerál Falur Rate Laek konsidera eis-komandante jerál PNTL ne'ebé rai kilat no munisoens ilegál komete krime agravante. Uluk ha'u sei polísia, ha'u-nia kolega Amérika, polísia Amérika maka, ne'e konsidera ba sira di'ak ne'e la'ós objetu. Ita fila lai ba, bem, ida-ne'e, PLB ida-ne'e ha'u, uluk ha'u sei komandante polísia, hanesan loos karik unidade espesiál, sira fó ida-ne'e ha'u uza, mas la'ós ha'u mak toba, ha'u-nia sponsor toba. Agora, fila bem, ida-ne'e loos duni, ida-ne'e ha'u-nia, agora iha 2009. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek konsidera kazu rai kilat no munisoens ilegál ne'ebé envolve suspeitu LM hanesan krime agravante tanba LM eis-komandante jerál PNTL, maibé kontra fali lei. Ne'ebé ha'u ohin rona informasaun ida-ne'e duni, i ha'u informa ba iha ministériu, i depois ha'u mós liga ba prezidente, haree situasaun sira hanesan ne'e, depois krime ka la krime, justisa mak sei hatete ne'e malu ne'e krime, entaun dehan krime, mas se nia, justisa la hatete dehan la krime, ne'e la krime, ó labele dehan ha'u mak dehan fali nia krime. Ne'e ka lae. Ne'e imi mak hakerek ne'e krime, hanesan ne'e mesti imi sala, ne'e ka lae. So justisa mak bele hatete dehan krime. Mas buat ne'ebé ita la di'ak, ne'e ka lae. Kilat ne'e letál, ne'e la di'ak. Uluk ita sosa kilat para atu funu hasoru okupasaun Indonézia. Agora ita bibit sira atu mai halo kasa. Kasa mas agora ita ne'e lei ba kasa ne'e, ne'e iha ona sin ke autorizasaun, ne'e ka lae. Ne'e ka lae. Ne'e ba ema ne'ebé konsiente ne'e tenke hatene matenek, hatene lei ne'e mak atu implementa lei ne'e, ne'e ka lae. Ne'e agora ema ne'ebé hatene lei tiha mak la kos kontra fali lei ne'e, ne'e sala inkonsiente, ou sala konsiente. Ne'e grave liu. Se ba iha Tribunál Justisa ne'ebá karik, ne'e sá agravante liu. Kilat ne'e nunka halo di'ak ema iha rai ne'e. So, lei hatete dehan katak ne'e, instituisaun PNTL, F-FDTL de'it mak bele kaer kilat. Agora, sidadaun hotu halo kaer kilat para atu halo saida. Jenerál Falur Rate Laek apela ba sidadaun hotu, bainhira rona no hetan informasaun kona-ba ema sivíl kaer arma, hanesan kilat, pistola, no munisoens armas nian, tenke hato'o kedan ba autoridade seguransa, hanesan F-FDTL no PNTL, hodi bele halo atuasaun. Armas ne'ebé ekipa konjunta foti husi suspeitu LM nia rezidénsia, hanesan kilat lolon tolu, pistola ida, kilat rama ida, ho munisoens 2000 resin. Suspeitu LM ne'ebé deskonfia nu'udar-na'in ba armas ne'e entrega an ona ba Polísia Sientífika no Investigasaun Kriminál, hodi submete ba prosesu identifikasaun. Iha loron segunda madrugada, ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi PCIC, Polísia Militár, J2 no N2 Navál nian halo buska iha suspeitu LM nia rezidénsia iha área Loes, munisípiu Likisá. João Carlos Marito da Costa, GMN.